Gus Yarham. सहती है, फिर भी ये चुप रहती। Èdheng-ghedheng ko' bhireng dinna'. Èngko' ta' èkennèng bâlât ngono. Apa jhâ' dâ' iyâ, Ka', ghulâ rè ustad. Jhâ' rèng ghulâ ustad. Yâ, ghulâ mon tojjhu orèng lèbât, nyaratat, nyaratat dâ' iyâ. Ayo sora lagu, jhâ' rèng ghulâ ustad. Noro' lakèna. Apalagi ngabinèya duwâ' sampèyan mè' èkopa'è bi' binè. Ngessep ko. Arapa makè binè duwâ'? Jhâ' ta' lowang. Ghulâ amit ka nè'-binè' èbâghi ghulâ, Bu. Lè', ko' dâremma jhâ' abinèya polè? Terros, èko. Terros, èko. Terros. Terros, èko. Alhamdulillah, èbâghi jhâng ghulâ. Kèng nadhâr jhâ' bulân jèrèt tako' sè ngoddhiyâ ghulâ. Dan ghulâ bi' ghuru ghulâ pessen, "Binè tong bhâi, Cong, makè sèttong kor li-bâli padâ bân sè bânnya', èko. Makè bânnya' mon ta' èghu-tèghu tako' bi' bâng-sabâng, èko." Roma maksodda mon pas andi' roma empa' ta'. Wah, kokak-kokak ghi, Bu. Lah, Nabi Muhammad nèka rajina 11, hadirin. Tapè ta' padâ. Nabi Muhammad meskipun rajina bânnya' bân kaulâ ajunan laèn. Nabi Muhammad itu menikah pertama kali pada umur 25. Menikah dengan Sayyidatuna Khadijah binti Khuwailid. Pada umur sekitar 40 tahun lebih, Nabi Muhammad araji polè karena raji sè pertama wafat dengan Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Sekitar omor 51, 52, Kanjeng Nabi baru araji tello' dan seterusnya. Ternyata rajina Kanjeng Nabi sè bânnya' nèka sadhâjâ kèng èpakon sareng Ghustè Allah. Èpakon. Makana rajina Kanjeng Nabi sè lastarèna nèka sadhâjâ nèka janda, hadirin. Jan, mon mangkèn abinè empa' ngala' paraban kabbhi. Jhâ' ghulâ tèghâ ta' mèlo. Kalau Nabi Muhammad nèka araji marghâ napso, marghâ napso. Bu, ta' kèra sampè' omor 51. Omor 51 nèka bânnè rajâ, bânnè bâktona orèng napso ka rèng binè', Ka'. Èngghi, kan? Bânnè. Mon lakar Kanjeng Nabi ka'dinto marghâ napso araji polè. Omor saghâmè' nèka Kanjeng Nabi la araji pètto', Ka'. Jhâ' Kanjeng Nabi nèka ghântengnga luar biasa. Nabi Muhammad nèka, coba, "Wa ajmalu minka ya Rasulullah lam tara qattu ainun, wa ahsanu minka lam talidin nisa'u. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u." Nabi Muhammad nèka ghântengnga nèka la adâ' korangnga sakalè. Ulama adhâbu, mon ghânteng nèka bunter, ghânteng nèka bâgi duwâ', sasèbâ' saparo nèka ghântengnga Kanjeng Nabi èkadhibi'i. Saparo sèttongnga èbâgi duwâ' polè, saperempat èbâgi ka Nabi Yusuf, saperempat èkadhibi'in, termasuk Kholil Yasin apa. Jiyâ, jiyâ, peddhong bân todhungnga gelas di kok. Ta' parcajâ mon nèka bâlâ ghântheng, kok. Lo' parcajâ. Kakè engko' lo' parcajâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah sampè' Nabi Yusuf yang katanya, "Ma hadza basyara, in hadza illa malakun karim." Lah, perempuan-perempuan yang melihat Yusuf itu gak percaya kalau itu manusia. Nabi Yusuf dikira malaikat, saking ghântengnga Nabi Yu-, lah, ètèmbhâng Nabi Muhammad, ghântengngan Nabi Muhammad, tangè. Jhâ' Nabi Muhammad saparo, Nabi Yusuf saparapadâ. Kèng Nabi Yusuf nèka naker jhâdhi. Nabi Muhammad nèka palèng ghântengnga makhluk, kèng karo ta' naker jhâdhi. Kèng ta' toman kala, ca'èpon ulama. Apolong bi' rèng jhubâ', ghântengngan Kanjeng Nabi jhâdhi. Apolong bi' orèng rènjhâng, rènjhângan Kanjeng Nabi sakonè'. Apolong bân orèng konèng, konèngan Kanjeng Nabi. Apolong bân orèng potè, potèyan Kanjeng Nabi. Apolong bân orèng rènjhâng, rènjhângan Kanjeng Nabi jhâdhi. Apolong bân sè ghântheng, ghânthengan Kanjeng Nabi jeddhi. Apolong bân orèng ghânthengnga luar biasa, ghânthengan Kanjeng Nabi jeddhi. Iyâ, pokok percis Kholil Yasin, yâ. Dah, ta' parcajâ sampèyan. Ghulâ nèka, Bu', apolong bân rèng pandâ', pandâ'ân ghulâ jeddhi. Bâ ta' iyâ. Jhâ' ghulâ kapan maso' ghulâ pangoca', "Iyâ, nè' kènè'," èko. Pentong bân dhibi' kok kakènè', kènè', iyâ, nè' kènè'. Jhâ' jhelling bhungkana, Bu'. Apa cang buwâna? Makè bhungkana kènè'. Mon buwâna rajâ. Kan samangka, samangka! Iyâ, makè bhungkana rajâ mon buwâna kènè'. Kan accem. Tèngghu, Pa', apa jâ mon bhungkana kènè' ghu ta' buwâna. Kondur, labu, terrong. Tèngghu mon sè bhungkana rajâ, Bu'. Tèngghu. Ghu ta' buwâna ngènè. Arè bahaya, arè Al Zaitun kabbhi budina. Pon. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka, hadirin, kalau memang ukurannya nafsu, Bu, ta' kèra sampè' omor 51, Ka' Raji. Omor 51 nèka bânnè bâktona orèng lebur ka paraban, hadirin. Bânnè. Èngghi, kan? Bânnè, ampon. Sadhâjâ rajina Kanjeng Nabi nèka èpakon sareng Allah. Bahkan bâdâ sèttong rajina Ghustè Kanjeng Nabi nèka sè makabin Allah secara langsung. Sè ngakad Allah secara langsung. Ada dua manusia yang menikah, sè makabin nèka sè ngakad Allah secara langsung. Pasèra? Sè pertama, Nabi Adam kalabân Ibu Hawa. Sè nomor dua, Nabi Muhammad dengan Siti Zainab. Nèka sè makabin Allah secara langsung. Sadhâjâ rajina Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, hadirin, èpakon sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas? Mangkana, banyak orang yang mengiskali Nabi Muhammad mè' araji, Siti Aisyah terlalu kènè'. Semuanya berdasarkan perintah Allah. Baru mangkèn ghulâ bân ajunan paham. Ana mè' kodhu Siti Aisyah ternyata hafalannya luar biasa. Makana hadis terkait masalah rumah tangga, Siti Aisyah semua yang meriwayatkan bagaimana Rasul ketika asarèn. Kenapa kok Siti Aisyah? Mon pas rajina Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi omor 40, pas rajina omor 40 kèya, Ka'. Adâ' hadis. Lah, laèn rèng ngodâ bân orèng towa nèka la. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas. Belajar setelah dewasa laksana mengukir di atas. Mon ghi' kènè' nèka sè apalla malarat, kèng mon kandhung apal ta' kèra kaloppaè. Orèng nèka mon la towa nga' sampèyan, jè, ngartè. Ghulâ sè èkoca', ngartè kabbhi ghulâ. Molè, èlang. Coba tanya'aghi marèna, apa kana'? Lebur, Lè', èko. Lanjhâ' sè èpadâpa', tello' ghellâ', tello'. Agandheng koca'na tello'. Apaan? Lha, jhâ' kaloppaè kabbhi bi' ko', Lè'. Jhân towa jhân èlang. Ta' osa ka bengkona molè. Apa koca'na, Bâ? Oh, la tao, Cong. Kok jhâ' pala bâdâ roko', yâ, èko roko'. Pora la. Pora la. Karena rajina Kanjeng Nabi Sayyidatuna Aisyah nèka anom, hadirin, dengan kecerdasan yang luar biasa. Mangkana hadis yang berkaitan dengan masalah kekeluargaan semuanya muncul dari Sayyidatuna Aisyah. Mangkana bânnè ollèna dhibi' èpakon Ghustè. Bahkan bâdâ sèttong rajina Kanjeng Nabi nèka apolong bânnè urusan dhunnya kèng terro apolong è akhèrat. Pasèra? Sayyidatuna Saudah nèka ta' kasokan èsarènè Ghustè Kanjeng Nabi. Akabin bân Ghustè Kanjeng Nabi bânnè marghâ urusan dhunnya, tapè kèng terro apolonga è akhèrat. Mangkana, Kyai Haji Maimun Zubair, Allahu yarham. Nèka toman adhâbu dhimèn. Pala abinèya duwâ', yâ abinè duwâ'. Pala abinè tello', yâ abinè tello'. Jhâ' ollè, sè pentèng adil. Kèng mon abinèya duwâ' otabâ abinè tello' otabâ abinè empa', jhâ' ngako noro' Kanjeng Nabi. Mè' abinè duwâ', noro' Kanjeng Nabi. Abinè tello', noro' Kanjeng Nabi. Ca'èpon Kè Maimun ta' kèngèng. Apa-napa? Karna niyatta lo' padâ. Lambâ' Kanjeng Nabi araji polè èpakon Allah. Mangkèn abinè polè kèng korang. Sè binè' nyabit, "Iyâ, kèng korang, yâ. Korang ajhâr la, kara, yâ, kok." Ati'ullah, taatlah kepada Allah. Wa ati'ur Rasul, jhughân kodhu atoro' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, hadirin. Orang yang sholat tapi sholatnya tidak mengikuti Rasul, maka bhâjâng nèka ta' ètarèma, hadirin. Paham? Karna orèng sè coma abhâjâng nèka atoro' parèntana Allah, kèng mon bhâjângnga ta' noro' ajhârânna Ghustè Kanjeng Nabi nèka ta' sah. Abhâjâng, tapè ngangghuy bahasa sekitar, dinyatakan sesat oleh MUI. Kenapa kok demikian? Karena keluar dari ketetapan, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Abhâjâng, mon abhâjângnga bi' Allah èpakon abhâjâng, sementara carana bhâjâng nèka sè molang Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi makè abhâjângnga, kèng mon cara abâi-ghâbâi dhibi', ka'dinto ta' ètarèma sareng syariat Islam. Insyaallah, kaulâ bân ajunan manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Insyaallah, kaulâ bân ajunan ampon noro' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Insyaallah, kaulâ ajunan jhughân to'at dâ' ajunan Allah, mandhâr teppa' ka kalompo' bân golongan sè salamet dhâddhi orèng sè bhâjrâ. Amin, Allahumma. Atau dibalik, noro' Ghustè Kanjeng Nabi tapè ta' noro' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka jhughân ta' ètarèma. Nabi Muhammad nèka rajina bârâmpa? Sanga' è dina wafat, jumlah keseluruhan 11. Alal mu'tamad. Rajina Kanjeng Nabi 11. Sementara è dina wafat, rajina Kanjeng Nabi ka'dinto sanga', hadirin. Bu, jhâ' rèngan ko' noro' Kanjeng Nabi, bâ binè sanga'. Otabâ araji 11, nèka ta' kèngèng. Apa-napa? Karna Allah sè adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Fankihu ma thaba lakum minan nisa'i matsna wa tsulatsa wa ruba'." Rèng binè' nèka mon èkabinah sèttong, duwâ', tello', empa'. Tapè bâdâ buntong, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Mon empa' tako' ta' adil sampèyan sèttong bhâi. Ngako, Pak. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ada tiga perintah Allah dalam Al-Qur'an. Sè parènta tello' ka'dinto beriringan atau bergandengan. Ulama ahli tafsir adhâbu, tello' parènta sè bergandengan ka'dinto ta' cokop manabi coma èkalako sèttong, tapè kodhu kalako kabbhi. Ada tiga perintah. Ma' onjhân, nèng. Nah? Angin. Mungkin ngrobbu, ghulâ toronna kadâ', Ma'. Ghulâ alumni Terop Rempa', Bu. Marè ka Rempa' è Terop ghulâ. È Madhurâ. Cè' toron kadâ' mon Rempa' marèna. Haram ta' halal ko'. Apa ghulâ è Madhurâ kan pangajiân nga' nèka, nèka èkawal orèng bânnya' sè nèka. Terop Rempa', buru kadâ' sè bâbâ. Anèng neng-enneng ajâgâ ghulâ pan Terop Rempa' ghulâ èdina'aghi bi'-dhibi'ân. Mon tempona anganga jhâ' foto. Mon tempona anganga polè. Mon tempona adâ' iyâ foto. Sampè' kiamat cekka' anganga tok jâ. Nèka bulâ tang colo' lèbâr. Pon. Mon sè manjheng cè' ajhân, Bu, tako' akemmè, Bu. Ngallè kanto toju' nè, toju' nè, ta'. Dâna. Rembi' marèn, Bang. Apa sarong? Lato-lato. Nah, bânnè angèn ghântheng, angèn janda mon mokka' sarong. Ada tiga perintah Allah yang bergandeng. Sè ca'èpon ulama ahli tafsir, tello' parènta sè agandeng ka'dinto tidak diterima jika cuma dilakukan satu, tidak dilakukan dengan gandengannya. Dhâddhi, tello' parènta nèka dhâddhina nem-ennem, karena tiap sèttong agandeng duwâ', agandeng duwâ', agandeng duwâ'. Ta' ètarèma manabi sè wâ'-duwâ' nèka coma èkalako sèttong, kecuali bi' kaulâ bân ajunan èkalako kabbhi, hadirin. Sè tello' nèka bi' dân ghulâ èpadâpa'a. Mandhâr èkènga'ana bân mandhâr èamallaghina. Amin. Lapar. Berkat aja, Kak. Apa sè èkakan? Jhâ' lè patadâ' kabbhi, nan. Bâghellâ' sampèyan sè toju' ghi. Molaè maghrib. Alhamdulillah, tarè-tarèma'aghi. Tèghâl, sampèyan toju' mangkèn nèka, bâghellâ' mangkèn sampèyan ta' aghembi', kèng la noro' aghuli sholawat. Sampèyan nèka ètolès istighfar, ètolès adzikir dâ' ajunan Allah. Karena mangkèn nèka majlis dzikir, maka lèngghina sampèyan bi' Allah nèka ètolès adzikir, hadirin. Bahkan neng sèttong hadis èdhâbuwâghi, orèng toju' kèng karena untuk ilmu ka'dinto lebbi bhâghus ètèmbhâng abhâjâng sonnat 1000 raka'at. Mon 1000 raka'at makè ghulâ haram ta' kowat. Jhâ' rèng tarawih 20 raka'at nyarè imam sè palèng ghâncang. Mon imam laon haram ghu' malemma ta' abâli polè. Tapè nèka è Madhurâ, mon è kanto kan bhulambâ' sè adâ'ân nèka. Daripada abhâjâng 1000 raka'at ghulâ bân sampèyan ta' kowat, lèngghi sakejjhâ' è pangajiân. "Julusuka sa'atan fi majlisil ilmi, la taktubu harfan wa la tamassu qalaman." Ta' nolès, ta' neggu' buku. Tapè sampèyan nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng abhâjâng sonnat 1000 raka'at. Amin. Mandhâr ètarèma'a. Meskipun sè hadir nèka sampèyan bânnè niyat ngajhi kabbhi, kèng ana'na mènta bung-palembungan. Hadir. Padâ, karena mon la apolong sèttong majlis nèka ta' èpalaèn, sèttong èsapora, èsapora kabbhi. Orèng nèka mon along-polong, hadirin, bhâkal èpapolong. Man jalas, janas. Kor ghellem apolong, bhâkal èpapolong. Toju' bân rèng juwâl mènnya', makè ta' mellè ro'om. Bukka' oddhiyaghi, bukka' oddhiyaghi. Ro'om. Kor jhâ' lè-nolè ètapok bisa juwâl. Toju' bân malèng nèka makè ta' ètangkep polisi, ècurigaè. Toju' bân kèyaè makè ta' èberri'in berkat, èangka'è gheddhâng. Kèyaè ghi' lo' nyambu', sè noro' abi' tello'. Sè partama, perintah apa yang digandeng dan harus dilakukan secara bersamaan? Yang pertama, "Ati'ullaha wa ati'ur rasul." Ato'adhâ, atoro'a sampèyan kabbhi Allah dâ' Ghustè. "Wa ati'ur rasul," bân atoro'a sampèyan kabbhi dâ' Ghustè Rasulillah. Tidak diterima taatnya orang kepada Allah kalau dia tidak mengikuti Rasul dan tidak iman kepada Nabi Muhammad. Sebaliknya, tidak diterima imannya kepada Nabi Muhammad, atoro' Ghustè Kanjeng Nabi, tapè ta' atoro' ajunan Allah Subhanahu. Sehingga sè ato'at dâ' ka Allah kodhu atoro' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ato'at dâ' Ghustè Kanjeng Nabi kodhu atoro' dâ' ajunan Allah. Insyaallah sadhâjâ sè hadir termasuk kelompok bân golongan ato'at ka Allah bân atoro' dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna mangkèn aghâma nèka molaè èsa-pèsa, Ka'. Terkadang atoro' Allah tapè ta' noro' Ghustè Kanjeng Nabi. Sareng Allah èpakon asolat, asolat. Tapè cara soladdhâ ta' ngèrèng carana Kanjeng Nabi asolat. Nèka nyamana atoro' Allah tapè ta' noro' Ghustè Kanjeng Nabi. Allah memerintahkan solat, abhâjâng. Allah mewajibkan kaulâ bân ajunan solat Jum'at. Ajum'at. Kèng Jum'addhâ lo' padâ bi' Jum'addhâ Kanjeng Nabi. Jum'at, tapè khotbana binè'. Umpama. Hah? Al Zaitun. Arè sè èokom marèna mon teppanè ra. Kok ta' ro'-noro' dâ. Kamera, syuting. Harus nyabit Al Zaitun dia. Mon bâdâ polisi bâgi kadâ' nè. Kok ta' ro'-noro'. Adzan. Allahu Akbar. Arè adzan apa acara gâ? Tapè Nèka kèng conto, nèka kèng conto. Dhâddhi atoro' parèntana Allah. Jadi ada kaifiyah. Solat èpakon Allah. Tapè carana solat nèka, hadirin, nèka Kanjeng Nabi sè molang, Kanjeng Nabi sè ngajhâr. Mangkana atoro' parèntana Allah dâlem bab masalah solat, kodhu ngèrèng bagaimana cara yang diajarkan baginda Rasul. Mangkana Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Solatlah sampèyan sebagaimana saya solat. Dulu di Malang ada Roy, mantan petinju, lambâ', solat pakai bahasa setempat dengan alasan biar khusyuk. Karena mon ngangghuy ca' Arab ta' ngartè, ta' kèra khusyuk. Dhâddhi mon bhâjâng sesuai bahasa bang si bang. Bang sèbâng maksudnya. Yang Betawi, bahasa Betawi. Yang Bandung, "Ele'-ele' kumaha, naon daramang atuh." Soro molè kadâ' rè. Sè ro'-noro' rapa? Sè Madhurâ ngangghuy bahasa Madhurâ, abbhu. Ghâridhu masjid, Ka'. Jhâ' Madhurâ makè Madhurâ, bahasa Madhurâ tok bâ ta' padâ, Ka'. Èngghi napa èngghi? Madhurâ bâdâ Madhurâ. Ta' osa Madhurâ sè kanto, Madhurâ sè kassa'. Kan Madhurâ bâdâ duwâ', bâdâ Madhurâ negeri, bâdâ Madhurâ swasta. Katanya kan sè swasta. Madhurâ sè Bangkalan, Sampang, Pamekasan, Sumenep. Nèka ta' padâ, hadirin. Ta' padâ. Bangkalan menggunakan bahasa lo'. Sampang, etta'. Bangkalan, lo' tao. Sampang, ta' tao. Mon ajhuwâl pao, ta' paju dhing Bangkalan. Pao lo' cèlo', lo' cèlo', lo' cèlo', lo' cèlo'. Sampang, ta' cèlo'. Yâ mon lo' cèlo', sapa sè mellèya? Atokar Sampang Bangkalan. Sè bhendher jhâ' ello', sè bhendher etta'. Ello', tèngghu mon ka jeddhing. Lo' cèlo'. Bânnè ta' cèlo'. Ca'na Sampang, bu, tèngghu neng Qur'an. "In kuntum la ta'lamun." Dimma bâdâ bâcaan "In kuntum la lo' lamun" nèko? Hah? Sè lebbu jiddur jâ. Sabâ' ghellem jiddur jâ. Ma' lè ngebbas ghellâ'. Lah, ini Madura saja bahasanya nggak sama. Ngghi napa ngghi? Mekkasân laèn polè. Songennep bân laguna. Bâdâ remma dhika bârâs lagi. Èngghi bulâ bârâs, tapè lo' toman karo romana dhika. Songennep. Laèn, laèn. Jhâu. Bhângkalan, mapolong ana', Sampang, bin makabin, Songennep. Sapa nyambit jin mangajhi nè bâbâ ghi? Apa jin mangajhi nè, Bu? Napa-napa polè Madhurâ sè bâdâ è lowar nèka. Ada yang di Kalimantan, ada yang di Sumatera, ngghi? Ada yang di Bawean. Nèka jhung laènan polè. Dâ-bidâ. Pontianak, mon jhâlân, tembok. Madhurâ. Sè Pontianak nèka nè, tembok. Dhâddhi Pontianak nèka orèng bân cekcek padâ jhâlân è tembok. Ajâm yâ ka tembok. Mon jhâjhân, kowè. Kabbhi kowè. Lah, mon Sorbhâjâ rè kan kowè sampèyan. Ngghi kan? Ngghi. Madhurâ, pencok, sè bâdâ è Kalimantan Selatan. Ca'na rèng kanto rojhâk Banjarmasin, pencok. Ngallè Madhurâ bâbiyân, mancok. Mon pas rèng bâbiyân entar dâ' ka Probolinggo rè lebur, Bu, mellè mancok duwâ' èko. Ta' osa mellè, Lè', ngala' dhibi' è kandhâng. Marè ècampor bi' thong-calathong apa. Enjâ' la apa-apa terros, Bu. Mon jhughân la èjâ-kajâ ampo metto kemmè soalnya kan. Terros enjâ' dântè' alè' maju terros. Terros. Mon ta' tèghâ mencret jhâ' ambu terros. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâ' remma, Bu. La, ommat Nabbhi Muhammad nèka lakè' bân binè' bânnya'an binè', Ka'. Mon pas rèng lakè' binè' sèttong kabbhi karèna bâdâ emma'a rowa. Mubazir. Ya tao mubazir kayaknya. Mon ta' osa bahas ommat Nabbhi Muhammad, sè hadir mangkèn lakè' bân binè' ghu ta' bânnya'an binè'. Èngghi, kan? Nah, kèng sanèka. Binè' èng sarèya. Arè mangkèn pas ngala' tello'an bânnya' karèna rè. Pola bâdâ janda pirang ngibâ duwâ' ko' dhâggi', Mon. Gak bahaya, teng ghâthok cèthak aja gak bahaya. Oh, jatuh. Dina makè andi' jâtèm tello' apa cangko' kor la. Dina ko' sè ngosara cèthak ka jâtèmma. Kor embu' ngosara tang cèthak ko' ta. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nèka sè partama, ati'ullaha wa ati'ur rasul, ata'at dâ' ajunan Allah, jhughân ata'at dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Tidak diterima orang yang taat kepada Allah, tapè mowang dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sabhâligghâ, orèng sè atoro' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, tapè mowang dâ' ajunan Allah, ka'dinto ta' ètarèma. Sehingga, wa'-duwâ'ân padâ èkalako. Ata'at dâ' ka Allah, ata'at dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mandhâr kaulâ bân ajunan bisa'a ngalako. Amin, Allahumma. Apa? La korang 20 mennit. Ya, sapa sè toron, Bu? Mayu. Kaulâ makè è roma mon ta' dâgghâ' ro-toron, haram ta' toron, ko'. Bârâmpa, Bu? 10 jam. Iyâ, mon sè è bâbâ, nyaghu ta' lèca' sè è attas rèya. La bânnè lesso maksodda. Kemma mallo, marè èbitong. Èpangghi ollèna bârâmpa? Hah? Enga' èpaèlang jhâlânna pèssè. Ollè bârâmpa, ollè bârâmpa? Bitong, bitong. Ollè sanapa? Èpangghi bitongna sanapa? Settor, èomomaghina bârâmpa ollèna. Ollè èpangghi. Pon. Sè nomer 2. Aqimus sholata wa atuz zakata. Aqimus sholah. Ajumennengngagina ajunan kabbhi as-sholata dâ' ka sholat. Wa atuz zakah. Bân ngalakowa. Nekka'aghina, majârâ sampèyan kabbhi az-zakata dâ' ka zakat. Hadirin, tidak diterima sholatnya orang yang tidak melaksanakan zakat. Tor jhughân ta' ètarèma zakatta orèng sè ta' asholat. Sehingga wa'-duwâ'ân padâ èkalako. Sè asholat kodhu majâr zakat. Mon azakat kodhu asholat. Mon coma èkalako sèttong nèka ta' ètarèma. Sehingga wa'-duwâ'ân nèka kodhu papolong. Jelas. Makana ibadah ka'dinto ada yang kaitannya vertikal dan horizontal. Ada yang berkaitan dengan manusia, bâdâ sè ka Allah secara langsung. Abhâjâng, ka'dinto dâ' ka Allah. Zakat berkaitan kalabân manossa. Karena ibadah ka'dinto ta' lepas dari dua hubungan, hablum minan nas wa hablum minallah. Bâdâ hubungan ka manossa, bâdâ hubungan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ta' ètarèma bhâghussa kaulâ bân ajunan dâ' ka Pangèran, manabi kaulâ bân ajunan ta' bhâghus dâ' ka manossa. Sabhâligghâ, bhâghus dâ' ka manossa, tapè mowang dâ' ajunan Allah jhughân ta' ètarèma. Mangkana, kaulâ bân ajunan, wa fi ma'na zakah, dan juga termasuk kategori zakat, salah satunya infak dan sedekah. Mangkèn kan bâdâ santunan yatim, ta' ènggi? Ènggi kan? 15 Sè èparèngè. 15 Jatem, sè èparèngè malem mangkèn. Karena kebetulan mangkèn nèka taon anyar, ca'èpon, tahun baru Hijriah. Di Muharram ini ada satu hari yang istimewa namanya 10 Muharram atau Asyura. Asyura, bi' rèng Madhurâ paèkoca' Sora. Aslina Asyura, Maisuro, Maisurah. Suro, Sora. Di tangghâl 10 Muharram nè, dalam hadis disunnahkan mengusap kepala yatim. Ollè 3.468.700 rupiah. Sapa sè masang 200, Din? Bhender tolèsanna nèka. 3.468.700 rupiah. Bu, masa' bâdâ 200-an kanto kèya? Cè' è Madhurâ sè andi' 200-an la matè kabbhi la. Ngako-ngako sapa sè masang 200 rè, Lè'? Alhamdulillah. Nèka mon alako ka Malaysia, 3.400.000 nèka nangghing sabulân. Alhamdulillah, ghi' buru ta' sampè' sabulân. Nèng saparapat, nèng 10 mennit ampon ollè 3.400.000. Èngghi. Nèka sakalèyan. Mon du kalè, 6.800.000. Torè polè. La ilaha illallah. Lah, mon du kalè kan 6.800.000. Kemma kardusna mayu' polè sakalèna. Saè kèyaè ko'. Mandhâr ètarèma'a kabbhi. Mandhâr bi' Allah èghântè'ana sè lebbi bânnya'. Yâ, jhâ' rèng ta' onèng jhâ' bâdâ'â amal, ta' èngghi, Bu? Ta' onèng. Dhâddhi, jhâ' sakènga onèng kan asadhiyâ dâri roma rowa. Berhubung ta' onèng, sampèyan ghi' bisa masang, berarti sampèyan èpèlè bi' Allah dhâddhi orèng salamet. Yâ, umpama sè lo' aberri' ta' osa koca'è. Jhâ' cang ghellâ' kèng ta' tao, jhâ' taowa kan ngèbâ pèssè. Jhâ' rèng ngajhi ngèbâ pèssè dâmma. Dhâddhi, sè aberri' mandhâr èbâlessa bi' Allah, sè ta' aberri' mandhâr padâ'â bisa aparèng è laèn kasempadhân. Ta' èngghi, Ka'? Yâ, sè lo' aberri' jhâ' co-koco, karna sè lo' aberri' belum tentu èman. Bisa saja kèng cerrè'. Pon, dâpa' ghân dimma ghi' buru la. Cerrè'. Dhâddhi termasuk hablum minannas. Malem mangkèn ada santunan yatim. Muharram nèka aslina tangghâl 10. Cuman, mon tangghâl 10 kan abhâreng è man-kamman. È kanto tangghâl 10 kan man ka'dimman abhâreng lagi, bâdâ. Dhâddhi, ta' tangghâl 10 ghi' lèbât ta' napa, korang ta' napa. Èngghi kan? Karena aslina, aslina. Tangghâl 10 Muharram nèka mon sè bâdâ hadis nèka mashu ra'si yatimin, ngosap cèthagghâ yatim. Pasèra orèng sè ngosap cèthagghâ yatim, yauma Asyura, rafa'allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah. Sè ngosap cèthagghâ yatim tangghâl 10 Muharram nèka tiap sèttong obu' dâri cèthagghâ yatim bhâkal ngangka' sèttong dârâjhât. Dhâddhi mon yatim obu'na 2.000 èosar bi' sampèyan, 2.000 dârâjhât bi' Allah èangka'. Mon yatim 5.000 obu'na èosar, 5.000 dârâjhât. Pas bâdâ sè atanya, mon ghundhul è ko'. Padâ makè ghundhul, padâ. Lha makè ghundhul kan bâdâ obu'na kèng è dâlem, jâ, Bu. Bâ' kan èngghi. Yâ, enjâ' to ko' yatim sè ghâmbhu', wah, ghurdhut dâ' iyâ sè tadâ' obu'na, wah, ètorot. Osar kabbhi. Kèng jâ' nèndhâ rèng Bhângkalan. Yatim bâk attas dhi bâbâ ongghâ kabbhi, ngosar obu'na tèghâ sal-sal. Sala ta' aberri' pa-apa, entara tanya, "Embu'ung marè alakè?" Yè, ko'. È Bhângkalan. Mon dinna' kan jhung sara'an. Dan memang ada satu hadis, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Pas Kanjeng Nabi memberikan isyarah dengan dua jarinya, orèng sè aberri' dâ' ka yatim bhâkal maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon neng hadis kahatain, padâ bân duwâ' ghârighi'. Cuman ulama adhâbu, orèng sè aparèngè yatim nèka sè èkoca' apolong bân Ghustè Kanjeng Nabi nèka bisa saja apolong secara tahakkuk, kenyataan, tapè ca'èpon ulama bisa saja bhunten bânnè pas apolong, tapè padâ maso' sowarghâ. Karna mon ghulâ bân sampèyan pas sowarghâna apolong bân sowarghâna Ghustè Kanjeng Nabi secara akal ta' mungkin. Karna Kanjeng Nabi nèka bi' sè jâgâ malem, bi' sè asolat malem, nèka hatta tawarramat qadamah, sampè' palomampa'an soko nèka bârâ. Mon ghulâ bân sampèyan sè bârâ kan bi' sè alako. Dhâddhi, mon mas'ala apolonga è dhâlem sowarghâ, ca'èpon ulama, secara akal ta' mungkin. Dinah makè ta' apolong, kor maso' makè bâdâ bun bâbâ lo' pa-apa. Sè penting maso' ongghu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Aqimus shalah wa atuz zakah. Abhâjâng bân majâr zakat, ghi. Bân bhâjâng nèka, hadirin, termasuk ibadah inti aslina. Makana neng beberapa hadis, okoran ibadah-ibadah sè laèn nèka tergantung bhâjâng kaulâ bân ajunan. Tergantung ibadah sè anyama solat. Makana mangkèn nèka salameddhân Masjid Baitul Ma'mur. Jhughân salameddhân sholawat Al-Ma'mur. Samoghâ bi' Allah, kalabân acara mangkèn ghulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè lebur ka masjid, bisa entar ka masjid. Amin. Mon mangkèn nèka acara salameddhân masjid, dân kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman. Salameddhân masjid nèka bânnè masjidda sè ènyo'onnaghi salamet. Karna ghulâ ta' toman mangghi carèta bâdâ masjid maso' naraka. Mè' èsalameddhi masjid, sè èsalameddhi sampèyan. Ma'lè sampèyan budiyân pagghun apolong bân masjid dâ' ka sowarghâna Allah. Amin. Kalau yang dimohonkan selamat itu adalah jamaah masjid malem mangkèn, maka okoran acara mangkèn nèka sukses ta' sukses, ta' ètengghu dâri malem mangkèn nèka. Sè hadir rammè, ta' ojhân, bhunten. Èokor marèna acara. Mon ghu'-lagghu' ghulâ bân sampèyan ka masjid nèka sajân semangat aberjemaah, sajân lebur entar ka masjid, berarti acara mangkèn nèka bâdâ buwâna, bâdâ hasèlla. Kèng mon ka masjid pagghun sengka, sè berjemaah pagghun aberjemaah, sè ta' entar pagghun ta' entar, berarti acara mangkèn nèka coma malem mangkèn nyapora dhusa tapè tadâ' manfaat sè abâli dâ' kaulâ ajunan salastarèna acara. Mandhâr lebur entar ka masjid. Makana ghulâ enga' ka almarhum, dhimèn Kè Sattar, mon apidato nèka kan messen sanèka, "Torè, pasemma' ka masjid, pasemma', dinah makè ta' abhâjângnga kor semma'." Pola po'-capo' èkarempa' èlèka kan èko lambâ'. Dhâbuna almarhum Kè Sattar. Karna ongghuwân lakar mangkèn, bilâ bi' è Madhurâ nèka aghâbây masjid jhung rajâ'ân, jhung rajâ'ân, kèng adâ' sè entar. Padâ bân aghâbây kathèl rowa. Mon sè aghâbây ya semangat, nyombhâng pèssè ko', ko' sè ngellassa, ko' sè alakowa. Bân dhâddhi èro nompa' adâ' ghellem. Jhâ' tèghâ kar-katokar sè aghâbây masjid biyasa. Èngghi kan? Èsalameddhi bân taon, kar-katokar. Kèng bân marè èsalameddhi pagghun, sobbhu kaduwâ. Dhuhur dâ' sakalè. Apana polè kèng sè aberjemaah, tor kadhâng sè abhâjâng dhuhur marè adzan, gitu. Marè adzan, ta' abhâjâng molè polè. Bâdâ. Alhamdulillah, berarti padâ bân è Madhurâ. Adzan, entar adzan, marè adzan, toron polè molè, ta' abhâjâng. Mangkana bâdâ carèta lambâ' emba. Abhâjâng sobbhu nèka tadâ' orèng sakalè adzan, marè adzan atakbir, adhikkèran, marè adhikkèran pas akomat, pas abhâjâng kadhibi'. Pagghun dâ' sè berjemaah. Tèdung emba, kol 9 ngèdhing pas ngala' mik adzan polè. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abu, masyarakat pas entar kabbhi, entar ghighir ka emba. Bar, kakè jâ mon ta' bârâs tèngghi bengkona arapa, kol bârâmpa ta' mella', kol 9 adzan. Tèngghu orèng dâgâ entar kabbhi dâgâ rammè ghârâ-ghârâ kakè adzan kol 9. Jhâ' emba, "Cong, sè ghilâ jhâ' engko' apa kakè?" Ya kakè jhâ' kol 9 adzan. Ghâllu, ko' adzan maghrib kakè lo' entar. Adzan isya kakè lo' dâna. La ghellâ' ko' abhâjâng kadhibi' adzan kol 9 mantar kabbhi kakè. Sè lo' bârâs. Nèka bocoran ka Baitul Ma'mur, ghi. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon è kanto jemaah tadâ', coba ngoddi adzan kol 10, Pak. Insyaallah mangkè ghulâ dâpa' di Madhurâ ka kanto, ghi. Termasuk Sara'an bân Al Zaitun berarti mon adzan kol 10. Mandhâr èpadhâddhi orèng sè bisa ajâgâ bhâjâng. Amin. Amin. Allahumma. Bân mandhâr kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè bisa ajâgâ zakat, jhughân bisa infak, jhughân bisa sodako. Aslina sodako nèka bânnè onto' orèng, tapè onto' dâ' kaulâ bân sampèyan dhibi'. Apa-napa mè' saka'dinto. Dan kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman, hadirin. Orèng soghi nèka ta' nilai dâri bânnya'na dhunnya bân pèssè sè èkaandi'. Serrèng kaulâ madâpa'. Orang kaya itu ukurannya bukan banyak harta. Soghi nèka bâdâ tello' tandhâ. Mon sampèyan, dhisa napa kanto? Bulâng. Dusunan apa? Togur. Togur, Gulang, dan sekitarnya. Perhatikan. Orèng soghi ka'dinto ta' èokor dâri bânnya'na pèssè. Ta' èokor dâri bânnya'na dhunnya. Ta' èokor dâri roma tingkat. Soghi nèka tandhâna bâdâ tello'. Sè partama, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Laisal ghina ghinal mal, walakinnal ghina ghinan nafs." Sè ènyamaè soghi nèka bânnè orèng sè bânnya' pèssèna, tapè orèng sè atèna asokkor dâ' ka paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakonè', Ka', kèngèng sokkorè, alhamdulillah. Dan kaulâ andi' sepèda makè sèttong, rantèya pegghâ' ètto' la ka Pangèran. Nèng sèttong, kèng èsokkorè ghâjâ' bân bhunga, Bu. Bhender. Sementara tatangghâna sè andi' mobil, kèr-pèkkèran, padahal andi' Avanza. Mèkkèr apa? Terro Pajero. Nè'mat sè bâdâ ta' èghâressa, nè'mat sè tadâ' nèka èkèr-pèkkèr. Dâgghâ' ta' ngèdhâ tèdung. Èngghi, kan? Dhâddhi, makè la bânnya' dhunnyana kèng mon korang, malarat aslina sampèyan. Makè sakonè' kèng mon cokop, bhâkal odi' tennang. Bu, è Bhângkalan nèka bâdâ rèng soghi, Ka'. Sabulânna 700 juta penghasilannya. Kèng makè la 700 juta per bulan, nèka malem mon terro ngèdhâ'â nangghing ngontal pil tèdung. Mon ta' ngontal pil tèdung, ta' ngèdhâ. È kanto nèka, jhâ' bâdâ pil ngèdhing. Jhâ' ngèdhâ ètto'. Pangajiân ngarè, acaramah semmo abit. Ngèdhâ makè ju'-toju' dâ. Jhâ' nèko pangajiân bisa ètompa' ap-sa'ap. Anu napa soghi, Ka'? Mon tèdung la ka ta' lem ngèdhâ. Mon sè meddem kol 8, kèng sè cer-kècèran sampè' kol 2 ta' marè. Andi' embi' sèttong, nèng sèttong, beddhus, ghi. Mon embi' beddhus. Andi' embi' èttong. Kèng asokkor, alhamdulillah, andi' embi' kaulâ Pangèran. Bâdâ kaparlowan mendadak kènèng juwâl. Nèng sèttong bhungana luar biasa. È mabârâ'ân andi' embi' 10. Kèng ta' ngèdhâ tèdung, kèr-pèkkèran dâ' remma embi' matè mon èbelliyâ ma'lè èbâghi, embi' dhibi' ma'lè ghenna' 11. Sè 10 korang, sè sèttong cokop. Sè soghi sè sèttong napa sè 10? Sè sèttong. Dhâddhi soghi nèka ta' èokor dâri bânnya'na dhunnya, tapè èokor dâri bânnya'na sokkor dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'lè asokkor. Kanjeng Nabi apalèng cara, "Unzuru ila man huwa asfala minkum, wa la tanzuru ila man huwa fawqakum, li'annahu alla tazdaru ni'matallahi 'alaikum." Sampèyan mon terro asokkor, jhâ' nèngalè orèng sè nè'matta lebbi bânnya' dâri sampèyan, ma'lè sampèyan ta' korang ka paparèngnga Allah. Tèngghu orèng nè'matta sè lebbi mabâ. Sampèyan sè andi' sapèda motor, jhâ' nèngalè ka sè andi' mobil, ma'lè ta' kè' tabu'. Sè andi' sapèda motor, dinah makè sapèda motor tèmbhâng madâjâ, karo andi' sapèda pancal. Sè andi' sapèda pancal, "Alhamdulillah, ya Allah, tinggal makè kellar mellè sapèda pancal. È matèmor karo ajhâlân soko ta' bisa mellè sapèda, dâ' ka." Sè ajhâlân soko, "Alhamdulillah, èpasèhat Pangèran makè ta' andi' kendaraan, tinggal ajhâlân soko. Bâlâmbâ adâ' pa-apa orèng bisa nèka. Mangkèn osom sapèda pas dâgghâ'â ta' nyaman. Tinggal makè ta' andi' ponapa, ètèmbhângè malao', setruk ta' nèng jâgâ." Setruk, alhamdulillah, Pangèran. Tinggal ghulâ makè setruk. Ghi' èparèngè nyabâ, bisa adzikir, bisa maca Qur'an, bisa asojud ka ajunan. Ètèmbhâng è mabârâ' matè. Cang sè matè, alhamdulillah, ya lo' matè mon alhamdulillah. Dhâddhi nè'mat nèka mon nèngalè ka sè mabâ'ân ghulâ bân ajunan bhâkal asokkor. Kèng mon nèngalè ka attas ghulâ bân sampèyan, sala korang, ombher, iri. Èngghi, kan? È mabârâ' sè mellè sapèda motor, è matèmor sè kè' cèthak. Sapèda napa ètompa'? Polana sapèda anyar ètompa'. Èso'ona mangkana. Jhâ' sapèda. Bâdâ sè dâ' iyâ. Bu, mè' bânnya' dinna'. Bu, ontong ta' abinè dinna' ko'. Jhâ' no makè engko' èjhuwâl bi' dinna'. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, orang kaya itu yang pertama, perhatikan, orang yang banyak syukurnya kepada Allah. Pasèra sè bânnya' sokkor meskipun dhunnyana dhiddhi' nèka soghi. Sè nomer duwâ', orèng soghi nèka orèng sè bânnya' sodakona. Siapakah orang yang kaya? Orang yang kaya itu bisa diketahui dari infak dan sedekahnya. Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, "Maluka ma qaddamta wa malu warithika ma akharta." Dhunnyana sampèyan sè èbâghi. Mon sè èlong-polong è roma nèka ta' kèra mèlo ghulâ bân sampèyan, Ka'. Sè èbâghi ghellâ' ka kardus, kassa' dhi' sampèyan, karèna sè è dompèddhâ nèka. Èlang ta' mèlo. Kabelli roko' dhâddhi kokos. Kabelli bakso dhâddhi good morning. Good margut matone konèng. Kan èngghi. Lha sè èpasang ghi' bhuru ka amal, ta' nèng kèco' malèng, Ka'. Dimma bâdâ ghânjhârânna kèco'? Paghundhing sampèyan, ta' kèra èlang maghi bilâ. Mangkana orèng soghi nèka ta' nèng tèngghu dhâri pèssèna, ta' nèng tèngghu dhâri romana, tèngghu dhâri sodakona. Mon bânnya' sodakona, makè ta' andi' dhunnya soghi, karna ghulâ bân sampèyan bhâkal matè. Sè èghibâ matè, sè èbâghi ghi' bhuru kassa'. Sè ècompo' èrebbhu' bi' na' poto, hadirin. Sè nomer tello', orèng soghi nèka orèng sè bânnya' rejhekkèna. Napa rejhekkè nèka? Kullu ma yanfa'uk, setiap bhârâng sè amanfaat ka sampèyan. Enten ta' bânnya' pèssè, kèng bi' Allah rejhekkè èpamaso' kabbhi. Terkadang bâdâ orèng nèka bi' Allah èberri'in dhunnya bânnya', kèng rejhekkè tadâ' maso', hadirin. Dhâddhi bos terkadang soghi luar biasa, kèng andi' penyakit komplikasi. Ko' sapè, darah tinggi. Ko' ajâm, bi' tel-ghâtel. Èberri' ètè, kencing paka'. Èberri' kacang, asam urat. Sè ma'-lemma', kolesterol. Sè hadir, yâ. Enjâ' ta' andi' pèssè bânnya', Ka'. Enjâ' biyasa lakona. Mon parlo bâdâ sè la andi' lako, kèng rejhekkè maso' kabbhi. Ko' sapè, ètel-potel. Ko' ajâm, èwel-suwel. Èberri'in ètè, tot-sorotot. Mon entar ka acara, èberri'in teh pucuk, mon ta' èènom, bânnè kencing manis, enga' ka kompoy sè lo' entar èghibâ'â molè, ghi. Samporna ta' samporna sampèyan? Ah, sampèyan. Dina makè ta' andi' pèssè, sè pentèng ta' andi' panyakèt, jhâ' dhâ'ârân maso' kabbhi, Bu. Tor kadhâng èberri' soghi kèng panyakèt jâ-rajâ. Tèngghu bâgiyân bos-ebbos kassa', sè ghi' soghi, po-lempo jâng-rènjâng jâ-rajâ, ghâjâ' panyakèt. Gagal ginjal, kanker kronis, diabetes, usus buntu, jantung, paru-paru. È dinna' arè, toghur dimma bâdâ andi' panyakèt nyamana ngaghi' buru jhuwâ. Adâ' jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Mangkana adâ' panyakèt è kanto nèka. Adâ', ro-moro ètemmo matè dâ' iyâ. Hei, patanggi.